Namumundoan sarong konsihal sa Banwanin Calabanga Camarines Sur nin huli tamayo ng magiginibuan sang guneang bayan kan Banwaan pag-abot sa kun ano pa ang magiginibo ninda nin huli tagabos na pagiginibo naman pag-abot sa maapunan nin basura sa lugar. Sa pagkikipag-olay kan One Media TV48 naga kikagawad Levi Santa Ana kan Calabanga. Punpa subuot taong 2013 natawanin pambakalin dagaan LGU na maapunanin basura sa lugar. Sa ngunya nahiling subot na solusyon kan konsihal ang pandemic fountain na pwede nga maging suluan kan basura kan Banwaan. Nangangapudan ang konsihal na huralawigaan ang pasensya pag-abot sa nasambit na issue. Ang problemang yan, naman ang sanggunang bayan maitatao pang kontribusyon. Bako po sa pagpiloso po, 2016 mi pa siya tinawaning authorization na magbakal, dawa dahil sa nag-aaga. Ning daga ning sanitary landfill, bakalon. Poon kang 2013, uyan po ang mga dokumento, tinawa na siya ning pambakal daga, pamparehabilitate katong dam site. Sad to say, sinegosasyon ninda, pirang taon nang naglihis, maaman nangyari, saro lang piga parataraman. O itong lug sa daan, bang kami duman nakikaaram kung bagasayin, basta ang importante sa tumuya ako makakuha. Yan ang barata gikan sa One Media TV48 naga Jerome Brace para sa News Force sa Bicol.